Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala kama yuqalu, kaya oleh den ucapaken apa al ainu utawi mripat, wal udunu lan kuping, wal yadu lan tangan, war rijlu lan sikil. Syartun iku dadi syarat fi wujudil insani ing dalem wujude manusa, yakni ngersakaken sinten qail wong sing ngucap mau anahu sak temene ain ila akhirih syartun iku dadi syarat liman kedue wong yuridu kang ngarepaken sapa man ayakuna ing yen ta ana sapa man iku insanan iku manusa kamilan kang sampurna, yantafiu kang bisa ngalap manfaat sapa insan utawa sapa man bi insaniyatihi kelawan sifat manusane man, wa yatawassalu lan gawe tumeka sapa man biha kelawan al ain ila akhirih ila darajatil ula maring pira-pira derajat kaluhuran fid dunya ing dalam dunya. Ini masih seputar contoh-contoh atau perbandingan Imam Ghazali dalam memberikan pemahaman kepada kita. Kemarin bahwa ketika sampean ini eskal atau sampean masih belum bisa menerima keterangan Imam Ghazali, maka Imam Ghazali membuat satu pertanyaan yang beliau jawab. Kalau sampean eskal wujubut taubat kok wajib seperti ini gambarannya, maka Imam Ghazali menerangkan bahwa wujubut taubat itu kita maknani dalam dua versi. Ya, yang pertama bahasa sing kasar adalah taubat untuk orang umum, yang kedua adalah taubat untuk orang khusus. Ya, jadi istilahnya apa? Istilahnya taubat yang memang standar orang awam seperti kita, dan taubat yang dilakukan oleh orang-orang yang mau wusul untuk dekat dengan Allah. Kama yuqalu. Nah, kemudian di sini diumpamakan ada orang yang kemudian hidup. Nah, orang yang dia hanya menginginkan hidup saja, maka syaratnya adalah ruh atau nyawa. Ini modal di mana dia dikatakan hidup. Tapi ini cara wong tobat sing paling dasar. Tapi ketika kepengen menjadi orang yang sempurna, maka ya harus ada tangan, kaki, mata. Nah, pertanyaannya, kamu ingin menjadi orang yang sempurna atau wong sing hanya hidup tok? Kalau hanya hidup tok ya berarti diberi nyawa. Nek kepengen sempurna, bisa A, bisa B, bisa melakukan A, B, C, D, ya harus punya mata, harus punya tangan, harus punya kaki dan lain-lain. Nah, tobat itu begitu. Kalau kamu hanya sekedar ingin sementing tobat membersihkan dari dosa, ya sudah, pada karo wong wis urip bloko ngono iku. Tapi kalau kamu kepengen tidak cuman menghilangkan maksiat, tapi kamu bisa dekat dengan Allah, maka bahasa perumpamaan Imam Ghazali ya, bagaimana orang ini menjadi orang yang hanya sekedar habib urip, tapi dia tidak punya A, tidak punya B, tidak punya kaki, tidak punya mata, tidak punya. Dia bukan insan kamil, dia bukan manusia sempurna yang punya seperti orang lain. Terus aku ngalap cukup. Nah, ini tobat yang tobat yang paling dasar dikatakan hanya manusia yang bernyawa, pokoknya hidup. Dan tobat yang berikutnya adalah manusia yang punya kaki, tangan yang sempurna. Nah, kita mengikuti yang mana? Ya, gampangane sing penting tobat alal maasi, maksiat yang kita lakukan kita tobati saja, atau kita kemudian seperti para nabi, para aulia yang harus bertaubat kepada Allah
karena untuk mendekatkan diri kepada Allah. Ini dicontohno ulang nih, nanti sampai akhir hampir seperti itu. Fa amman anapun utawi. Fa amman mongko anapun utawi wong kana akang trima sapa man. Bi aslil hayati kelawan asal kang yaiku urip. Wa radhiya lan ridho sapa man ayakuna ing yen ta ana sapa man. Iku kalah min kaya dene daging ala wasomin ing adomin ing atase tataan nduk dhuwur kayu. Sing dienggo tatake daging nduk dhuwur kayu sing dienggo tataan wa kakhir koten lan kaya dene gombal matruhatin kang den buang ya falaisa mongko ora ana apa kelakuan iku yustaratu den syarataken limisli hadhil hayati maring sepadane iki urip apa sing ora disyaratno ainun apa mripat wayadun lan tangan warijlun lan sikil. Maksudnya apa? Orang yang hanya menginginkan dia hidup. Yang penting aku sudah hidup, ya sudah. Pokoknya daging, tengok-tengok dikei nyawa. Maka tidak perlu disyaratkan adanya tangan, tidak perlu disyaratkan adanya kaki, tidak perlu disyaratkan adanya mata. Karena dia sudah cukup dengan ya pokoknya aku urip gitu saja. Nah, ini perbandingan makna wajib taubat yang ada dua kemarin. Taubat memang karena kita meninggalkan maksiat saja, ataukah kita taubat tidak sekedar meninggalkan maksiat? Maksiat sudah kita tinggalkan, tapi kita terus merapat dengan Allah, taubat dengan kepada Allah. Ya seperti kemarin aja, tidak jamaah di takziah. Bahasanya pakai apa? Pelan-pelan kita harus menganggap sunnah ini sebuah kewajiban. Nek wajib Pak, sudah lewat. Ini kan cara bahasanya fikih ya kita akan menuju kepada tingkat yang atau derajat darajatul ula. Ini sing harus kita lakukan proses kita ke sana. Fa aslul wajibati mongko utawi asale pira-pira perkara kang wajib adakhilati kang metu fi fatwal amati ing dalam fatwane wong awam la yusalu iku ora bisa den tumekaken apa aslul wajibat illa aslin najati kejaba maring asale selamat. Maksudnya apa? Nek sampean berbicara taubat sing hukume wajib di mata orang awam atau khusus untuk orang awam, ya berarti apa? Sing penting dia selamat dari api neraka. Paham ya? Jadi maksudnya begini, orang yang banyak dosa dengan ilmu agama yang mungkin rendah, maka yang perlu kita sampaikan, sampean ini karena banyak dosa, banyak titik-titik hitam di dalam hati, bersihkan dengan cara memperbanyak kebaikan dan taubat dengan taubatan nasuha. Maksudnya apa? Terus hukumnya apa Pak? Taubat di sini hukumnya adalah wajib dengan cara tarkul ma'asi lin najah, dengan cara meninggalkan maksiat untuk kita bisa selamat di akhirat. Sudah itu saja. Ini taubat sing wajibatun ala kulli atau fi kulli halin atau wajibatun fid dawam untuk orang awam adalah tarkul ma'asi. Itulah kepentingannya apa? Pokoknya ben dhek ora mlebu neraka. Pokoknya dhek ben selamat itu saja. Ya cara cah sekolah mau, sing penting aku munggah. Nilaiku sesuai KKM. Nah, itu saja. Jadi dia tidak punya kemauan untuk lebih. Sinau bape apa ya siki. Sedang anu ya iki. Paham ora paham ya? Pokoknya yang penting saya naik. Nah, ini kan cara wong kan dia hanya menyelamatkan diri supaya dia naik kelas. Dia tidak punya nilai tambah sama sekali. Ya sekolah sesuai KKM itu 60 60 70 70. Beda dengan yang satunya, nilainya KKM 60 dia dapat 80, ada yang 75 dan ini berarti dia punya mampu melakukan nilai lebih dari hanya sekedar naik. Ya kita juga harus begitu. Kita harus mampu memberikan
derajat atau tingkatan kepada diri kita untuk lebih baik, bukan hanya sekedar selamat dari api neraka. Nek hanya sekedar kita selamat saja, ya wa aslun najati utawi asale selamat iku ka aslil hayati, iku kaya asale urip. Nek cara wong apa? Ya sing penting urip, senajan ora duwe tangan, ora duwe kaki, ora duwe mripat, sing penting urip. Iki padha karo mau sing penting selamat. Ini saya kira mudah kita paham. Wa ma wara'a aslin najati bina sa'adati allati bitanal hayatu iku yajri. Wa ma utawi suwiji-wiji wara'a aslin najati kang tetep ing dalem sakliyane asal kang ya iku selamat, sing sakliyane selamat minas sa'adati saking pira-pira kauntungan allati atau kabegjan allati biha kang tetep kelawan sa'adat tantahi tumeka al hayatu apa urip iku yajri iku lumaku apa majral a'dai kelawan kaya lumakune pira-pira anggota wal alati lan pira-pira alat allati biha kang tetep kelawan alat utawa a'dha wal alat tatahayyau dadi siap, nrimo dadi siap utawa kacawe apa siap al hayatu apa urip. Ini kita ulangi lagi. Selain hanya mementingkan selamat saja, berarti hal-hal yang tidak berkaitan dengan keselamatan dia dari api neraka, itu kan berarti apa? Dia berkumpul dengan Kanjeng Nabi, dia di surga Firdaus, dia mendapatkan dekat dengan Allah. Itu hal-hal yang seperti itu sudah di atas an-najah. Maksudnya dia ini pikirannya kita kemana? Nek pikirannya hanya selamat tok, maka dia tidak berpikir dekat dengan Allah, tidak berpikir ma'a syuhada wal auliya wal anbiya, tidak menjadi muqarrabin, orang-orang yang dekat dengan Allah. Pikirannya enggak itu. Nah, kalau selain an-najah ini berarti as-sa'adat, keuntungan-keuntungan di selain selamat itu kalau anggota tubuh ya padha karo anggota tubuh yang punya tangan, punya kaki. Karena tadi an-najah itu sama dengan al-hayat. Anggota tubuh sebagai pelengkap adalah ma minas sa'adat, keuntungan-keuntungan di akhirat. Jadi intinya apa? Kita ini mau sekedar selamat dari api neraka, ataukah kita harus mengejar keuntungan-keuntungan yang lain? Di antaranya adalah dekat dengan Allah. Nah, carane apapun pekerjaan yang kita lakukan yang kurang baik walaupun tidak dosa ya harus kita taubati, wajibatun. Nah, gimana ya tadi? Ini wajib bagi siapa? Jadi tadi dengar dikatakan al wajib asani, ada al wajib al awal. Jadi kita mengulang. Wafihi lan ing dalem mau mawaroa aslin najati minas sa'adat sa'a nglakoni lumaku lakoni al anbiya sapa para nabi wal auliya ulan para wali wal ulama ulan para ulama wal amsalu lan wong kang luhur fal amsalu mongko nuli wong kang luhur. Nah, inilah yang dilakukan para anbiya, dilakukan para auliya, dilakukan para ulama. Jadi yang dikejar bukan selamat dari api neraka, tapi lebih dari itu. Cocok sekolah tadi. Yang dikejar bukan nilai yang penting naik, tapi lebih dari itu. Kenapa saya bisa lebih dari itu kok hanya sekedar naik kelas saja? Jadi mau tobaté wong awam dengan para aulia beda. Tobaté wong sing ora paham dengan wong sing paham ya beda. Kudune ngono. Lah karena kita sudah ngaji ihya, ya tobaté beda. Tidak cuman taubat alal maksiat. Nah, kula malah dereng nate tobat apa ana iki. Engko bengi ya nggih nek kober. Nah, ini yang kadang-kadang menjadi hal yang tidak menarik bagi kita karena
kita ini ngaji tapi bar dienggo pengalaman tok. Wa alaihi kana hirsuhum wa hawalaihi wa alaihi lan ing atase iki mau yajri majral a'ta kana ana apa hirsuhum apa grangsange al anbiya ila akhirih wa hawalaihi lan kiwa tengne hirsu kana iku ana apa hirsuhum ana iku tatwafahu iku ubengane para anbiya. Dadi himae cara suwenenge lunga renggone tadi hal-hal yang menjadikan mereka atau beliau-beliau untuk saadatul akhirah selain selamat dari neraka, inilah yang menjadi ubengane atau menjadi rutinitas mereka. Menjadi rutinitas mereka. Makanya kalau kita melihat cerita para sahabat, cerita para tabi'in, ya, kenapa mereka harus mentakziahi dirinya ketika mereka lupa atau ketinggalan jamaah? Karena yang dicari adalah bukan sekedar selamat dari api neraka, tapi sa'adah, keuntungan-keuntungan lain. Ya. Jadi yang mestinya perlu perlahan-lahan kita renungi bersama. Wali ajlihi lan krana arai iki mau kana hirsuhum ila akhirih. Kana ana apa rafdu apa buange al anbiya ila akhirih limala di dunya maring pira-pira mau keenaane dunya iku bil kulliyati kelawan sekabehane. Maka mereka punya totalitas yang tinggi untuk membuang jauh-jauh ta'alluqul qalbi bidunya. Wes pokoke atine ora kumantil dunya. Ini dibuang jauh-jauh. Nah, kalau kaya ya gawan seperti Nabi Sulaiman. Misalkan ini tidak bisa bukan berarti Nabi Sulaiman wonge kedonyan, bukan. Hatinya tidak ta'alluq secara total. Makanya hal-hal yang berkaitan dengan duniawi ya ora dipikir. Nah, aja dicap sugih ya sugih. Ya. Makanya ben ora ta'alluq ora kumantil dunya, para sahabat ini ingin didoakan Rasulullah untuk menjadi orang yang miskin. Allahumma ahyini miskinan wa amitni. Ini doa-doa para sahabat. Kanjeng Nabi aku dongakno dadi wong fakir. Kenapa? Karena wong lumrahe wong duwe donya iku mesti atine ta'alluq dene donya. Lah mereka itu membuang jauh-jauh itu. Totalitasnya untuk ke sana itu yang kalau kita lihat ceritanya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Bagaimana Syekh Abdul Qadir ini diilokno entuk sak kantonge. Lho ini bukan untuk akwiya tapi orang yang du'afa, wong sing nuruti syahwatnya dibuang Syekh Abdul Qadir. Padahal dientok sak kantong atau 2 kantong. Nah, ini yang dilakukan para anbiya, para aulia, para ulama, bagaimana mereka bisa melepaskan maladud dunya, enake dunya ndok gone atine. Selesai. Hatta taha sehingga tumeka Isa sapa Nabi Isa alaihi salam ila antawassada maring yen to bantalan sapa Nabi Isa hajaron ing watu fi manamihi ing dalem sarene Nabi Adam. Nabi Isa. Bayangna Nabi Isa bantalane watu. Lah aku kowe bantalan watu boyok. Ya. Lho kula malah mboten beto bantal pondok kula yo bantalane nggih apa iku sajadah iku ora dina iki ya sesuk lah gosok bone kancane. Ya. Nah, maksudnya apa? Nabi Isa ini menikmati bahwa bantalan, kalau kita ya bantalan nggawa bantal sing tenanan, sing empuk itu adalah dari maladud dunia. Nah, kiye kok begitu ora bantalan masih ra ngelu. Wah, abot ya. Nah, ya abot. Nah, ketika beliau wis bantalan watu faja'a mongko teka ilaihi maring Nabi Isa. Asyaitanu sapa setan. Dene hadis iblis ya. Waqala lan ngucap sapa syaitan amakunta ana ta ana sira tarota iku ninggal sira
Ama kunta ana ta ora ninggal sira ana ta ora ana sira iku tarok ta iku ninggal sira dunya ing dunya lil akhirati kana arek akhirat. Lho kowe iku dak yo ninggal dunya krana akhirat ta? Sa Nabi Isa faqala mongko jawab sapa am iya. Lho kowe iku jane iki sida ninggal dunya menuju akhirat ora? Lho iya. Lho aku ya memang ninggal dunya menuju akhirat kata Nabi Isa. Wama utawi apa to suwiji-wiji alladzi iku suwiji-wiji hadasa kang anyar teko apa alladzi. Lho, kowe muni ngono apa yang ada baru dalam diri saya? Maksudnya begini. Aku iki wis ninggal enake donya. Lho kowe kok muni ngono apa ada sesuatu yang baru dalam diriku? Pakola. Mongko jawab sapa syaitan. Tawassuduka. Utawi bantalane sira lihadal hajari maring iki watu tanah umum iku enak-enakan fid dunya ing dalam dunya. Lho, lha kowe mau bantalan watu masa enak-enakan lho di dunya. Nah iki falima mongko krana apa ta suwiji-wiji latado ora nyelehaken sira roksaka ing sirah-sira alal ardi ing atase bumi, ing atase tanah. Lho, terus piye iki? Lho kowe kok malah bantalan watu. Lho iki ndak jenenge enak-enakan. Enak-enakan karo donya nek kowe ancen kepengin tenanan ya siram. Dokokno tanah, ora usah bantalan watu. Karena ke bantalan watu itu tanah umum. Wis dingonokno. Nabi Isa dingonokno iblis. Ya bareng dingonokno ya faroma mongko buang Isa sapa Nabi Isa alaihi salam buang fil hajari kelawan watu. Fil hajari kelawan watu. Jadi akhirnya apa? Watu iki mau dibuang atau dalam hadis riwayat Ibnu Asakir Nabi Isa mengatakan hada watu iki mau hadalaka badunya. Wis watu jadi watu iki dibuang terus dhek kodho karo iblis. Hadalaka ma'ad dunya. Wis iki pek iki nggonem sak donya pek kabeh. Akhire Nabi Isa terus tidur beralas tanah. Nabi. Iya. Nabi lah aku kowe iki sak ngisore wali ora. Iya. Mulane ya iku bener kan, mulane turune kepen jalukane sing enak-enakan. Lah nek kepen dadi wali ya turune anu se aja gosok wis. Saanane se. Kok nek ngelu ya preksakno dokter. Kok ngelu mboten bantalan iku ku aneh ya. Wong turu ora bantalan, lho kepengin dadi wali. Dokter malah guyu. Jadi akhirnya apa? Dia toh membuang, dialingno iblis Nabi Isa. Ya. Wis hadalah kaya wis waktu iki aja nggonem mak dunya dipek kabeh. Akhirnya beliau kemudian tidur di atas tanah. Faroma Isa alaihi salam bil hajari wa wadu'a lan nyelehaken sapa Nabi Isa roksahu ing sirahe Nabi Isa alal ardi ing atase tanah. Wa kana lan ana apa ramyu apa mbuange Nabi Isa lil hajari maring watu taubatan iku taubat andalikat tanah umi saking iko-iko enak-enakan. Nah ngene iki kan artinya apa? Taubatnya Nabi Isa berbeda dengan taubatnya kita. Kalau kita tadi taubat anil ma'asi. Kalau ini tidak, taubat anit tanah umi. Wes buang ini. Berarti aku memang enak-enakan, aku harus naik. Ini bukan yang saya cari. Nah, di sini Nabi Isa ini adalah taubat tapi anit tanah umid dunya. Bukan anil ma'asi seperti kita. Ini tobat ini. Ya carane tobatnya ngene. Iki Nabi Isa. Ini ada beberapa contoh ini. Afatara ana ta mongko weruh sira anna Isa sak temene Nabi Isa alaihi salam iku lam ya'lam iku ora weruh sapa Nabi Isa anna wad ar-ra'si sak temene nyelehaken sirah al-ardi entase tanah layu sama iku ora den arani apa wajiban ingkang wajib fi fatawil amati ing dalem pira-pira fatwane pira-pira wong awam pira-pira fatwane wong awam. Lho maksudnya begini, apa
Sampeyan roh apa ora? Nek Nabi Isa apa ngene iki ya gak roh. Nek nyelehno turu nyelehno sirah ndokne tanah itu bukan kewajiban dalam bertaubat di mata orang awam. Ya, maksudnya apa? Cara taubatnya orang awam itu ora kok terus turu dengan beralas tanah, bukan. Nabi Isa pun paham nek ngene iki bukan wajib bagi orang awam untuk bertaubat. Gitu loh maksudnya. Jadi kenapa Nabi Isa tidak? Nabi Isa ya harus meningkatkan kualitas keimanannya terus, apalagi beliau Nabi ini. Ini maksudnya apa? Nabi Isa melakukan seperti ini sebagai bentuk taubat. Ini pun beliau paham bahwa ini bukan taubat yang wajib dilakukan oleh orang awam. Ya, paham ya? Nah, begitu maksudnya. Jadi beliau juga paham itu wajiban fi fatawil amah. Afataro. Ana ta mongko weruh sira anna nabiyana. Sak temene nabi kita rupane Muhammad dan rupane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku lamma syagola ing dalem nalikane nungkolake nyibukake hu ing Kanjeng Nabi. Asaubu apa pakaian alladzi kana kang ana alaihi kutub ing atase saub alamun apa seret-seret apa garis-garis nungkolaken fi sholatihi ing dalam salate Kanjeng Nabi hatta nazaa sehingga nyopot sapa Kanjeng Nabi hu ing saub wasagola lan nyibukake hu ing Kanjeng Nabi apa sirakun alihi apa taline sandale Kanjeng Nabi alladzi jaddada kang wis nganyar-nganyaraken sapa Kanjeng Nabi ing sirak hatta aada sehingga balekaken sapa Kanjeng Nabi asiraka ing taline sandal al khaliqa kang wis rusak. Apa ana ta weruh sira lam ya'lam ora weruh sapa Kanjeng Nabi anna dalika sak temne iku nasu laisa iku ora ana apa dalik ana iku ora ana iku wajiban ingkang wajib fi syar'ihi ing dalam syariat Kanjeng Nabi alladzi syara'a kang gawe sapa Kanjeng Nabi hu ing syar'ihi digawe likafati ibadihi maring sekabehane pira-pira kawulane Kanjeng Nabi. Maksudnya apa? Suatu ketika Kanjeng Nabi salat nggo klambi sing bergaris-garis. Wah kok ngene? Atau mau sandal sing sandal taline api. Kemudian Kanjeng Nabi melepaskan. Apa dalam benak kita Kanjeng Nabi do arani ora weruh nek iki ora wajib bagi orang awam. Ya, jadi Kanjeng Nabi melepas ini bentuk dari taubatnya Kanjeng Nabi. Ning apakah kita ini menganggap bahwa Kanjeng Nabi tidak tahu kalau ini bukan wajib bagi orang awam? Apakah Kanjeng Nabi tidak tahu bahwa di dalam syariatnya perilakunya Kanjeng Nabi ini tidak wajib bagi seluruh umatnya Kanjeng Nabi? Kan mestinya tahu. Mana loh maksudnya itu? Ya, maksudnya gini, Kanjeng Nabi juga paham. Tapi kenapa Kanjeng Nabi melakukan gitu loh? Ya karena ini bentuk taubat yang berbeda dengan orang awam. Jadi Kanjeng Nabi melakukan sesuai dengan tingkatannya. Ya, berbeda dengan kita loh. Kita sampai Jumatan malah luru klambi sing seret-seret, nek sing ana gambarane, ana sing tulisane mafiane, ana sing slengkere wae malah bangga kok. Ya. Alasannya apa bagi kita? Kenapa kita sholat Jumat dengan memakai batik, dengan memakai kelambi yang bertuliskan sesuatu? Ini bangga Pak, inilah Indonesia. Wow. Dalilnya sudah beda. Ya ini bukan masalah Indonesia atau tidak Indonesia, ini produk asli Pak. Ini batik Indonesia, ini batik Jepara Pak. Lu ini batik Pekalongan, saya Pekalongan di Pekalongan, saya Kudur itu Rembang-Rembang. Ini bukan masalah itunya. Pertanyaannya, apakah Jumatan membawa pakaian batik itu haram? Kan tidak. Apakah pakaian batik itu tidak mengesahkan Jumatan? Tidak. Berdosa? Tidak. Kenapa Kanjeng Nabi dicopot? Tuh, kira paham. Ya. Kanjeng Nabi tidak melarang, "Weh, pakaian copot tuh karena kamu pakai pakaian bergaris-garis." Apa cara saiki pakaian batik copot? Ya tidak bisa. Karena memang itu bukan bentuk taubatnya orang itu. Kedua, tadi nomor 1 Nabi Isa, yang kedua Kanjeng Nabi. Loh, apa Nabi Isa ora
ora roh nek apa mau nek turu dari batu menuju tidur dengan beralas tanah. Apa Nabi Isa tidak tahu kalau ini tidak wajib bagi umatnya? Kan mesti tahu bahwa ini tidak wajib. Kok semua umat Nabi Isa kemudian tidur beralas tanah? Ya ora mungkin kan. Karena wong itu ora iso ngono wong duwe syahwat. Yang kedua Kanjeng Nabi, ketika Kanjeng Nabi mencopot pakaiannya karena ada ini mengganggu sholat beliau, ya Allah kok ngene, akhirnya ganti pakaian. Apakah Kanjeng Nabi ini tidak tahu bahwa pekerjaan yang dilakukan Kanjeng Nabi ini melanggar syariat, atau syariat ngene iki kudu dilakoni bagi umatnya? Kan mesti tidak, dan Kanjeng Nabi mesti tahu. Wong Kanjeng Nabi yang gawe syariat ora roh kan gitu. Itu yang contoh yang kedua, faida alima dalika. Faida alima, mongko nalikane weruh sapa Kanjeng Nabi. Dalika ing ika mau anna dalika laisa wajiban. Keterusan ngene. Lho, nek ancen Kanjeng Nabi weruh faida alima dalika, maka ketika Kanjeng Nabi tahu, mau kan mosok Kanjeng Nabi tidak tahu? Ya tahu dong, kita jawab tahu. Terus terusannya kan ketika Kanjeng Nabi betul-betul tahu bahwa nas usau mencopot baju yang bergaris-garis bergambar itu bukanlah sesuatu yang diwajibkan pada umatnya, falima mongko krana apa ta suwiji-wiji tobat sapa Kanjeng Nabi anhu saking dalik mau ta anhu saking mau ya nas usau ila akhiri bitarkihi kelawan ninggal saub. Falima mongko krana arai apa ta suwiji-wiji tobat sapa Kanjeng Nabi nobati mau anhu saking saub ila akhirih bitarkihi kelawan ninggal saub karo syirak. Lho, nek Kanjeng Nabi memang roh, kenapa Kanjeng Nabi mentaubati padahal apa? Padahal itu tidak wajib bagi umatnya. Ya kan? Tadi kan begini. Loh, kira-kira cara sampean Kanjeng Nabi itu tahu ndak kalau mencopot pakaian bukanlah kewajiban untuk kafati ibadi, untuk umatnya? Ya mesti tahu. Terusane, kalau tahu, kenapa Kanjeng Nabi kok bertaubat dengan cara mencopot pakaiannya? Nah ini tadi. Falima taba'anhu bitarkihi wahal kana dalika an ora ana dalika apa ika nasu iku illa li annahu kejaba krana sak temene Kanjeng Nabi ra'a iku weruh sapa Kanjeng Nabi hu ing saub muasiran ingkang nglabeti fi qalbihi ing dalem atine Kanjeng Nabi asaron kelawan labet yamna'u kang nyegah apa asar hu ing Kanjeng Nabi an bulugil maqami saking tumeka panggonan al mahmudi kang den puji alladzi qad wu'ida kang temen-temen den janji sapa Kanjeng Nabi bihi kelawan mau al maqamil mahmud. Jadi maksudnya apa? Kenapa Kanjeng Nabi tobat? Karena Kanjeng Nabi dengan memakai pakaian sing bergaris-garis atau bergambar ini menjadikan bahasa gampangannya ngene. Kanjeng Nabi ini menjadikan kurang khusyuk. Menjadikan ada pengaruh di dalam hatinya yang pengaruh ini cara bahasanya kita ya menjadikan kurang khusyuk. Kalau kurang khusyuk maka derajat kita akan turun daripada kita sholat dengan memakai. Jadi istilahnya gini, sholat itu ganjarannya 100. Ana sing 90, ana sing 80. Mulane jamaah kan begitu. Jamaah 27 derajat. Ae 27 kali sholatan itu nek sempurna. Barise ana macem-macem lah syaratnya. Nah, Kanjeng Nabi, maksudnya kenapa Kanjeng Nabi harus mencopotnya? Karena kalau tidak dicopot, maka pakaian ini asarnya, pengaruhnya sampai di hati nih Kanjeng Nabi, dan ini Kanjeng Nabi akan istilahnya apa? Tidak akan mencapai al-maqamum mahmud yang telah dijanjikan kepada Kanjeng Nabi. Nah, kowe gak ngono, sing penting ora qadha wis
Bejo. Sing penting salat, pokoke salat. Ketompo urusan buri, lho itu urusan Allah. Wis ora mikir ketompo, pokoke salat. Ya iki wis lumayan karena untuk menyelamatkan dari api neraka daripada ora salat ya. Nek wis ukurane daripada welek kabeh. Ya. Pondok ora terus sing penting kan mondok. Ya. Kok sing ndok gone omah lho kowe ku ndok omah. Lah daripada dolan. Ndok omah mangan-mangan tapi kan luwih apik daripada sing dolan. Lah daripada rasan-rasan terus aku kalau daripada itu tidak ada baiknya. Maka kita itu harus naik derajat kita. Kita mencoba bersama-sama dengan cara berusaha sekuat tenaga. Sudah. Contoh yang ketiga, afataro. Mongko ana ta weruh sira An-Siddiq. Sak temene Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, ba'da an syariba. Ing dalem badane yen to ngunjuk sapa Abu Bakar alabana ing susu. Wa alimalan weruh sapa Abu Bakar annahu sak temene syurbul laban iku ala ghairi wajhihi. Iku ing atase liyane dalane syurbu. Jadi ketika minum susu itu merasa meminumnya tidak dengan benar. Maka apa yang dilakukan? Andi mau. Afataro An-Siddiqa adkhala. Iku nglebokake sapa Abu Bakar As-Siddiq isba'ahu utawa usbu'ahu ing drijine Abu Bakar fi halqihi ing dalem gorokane Abu Bakar liyukhrija supaya ngetokaken sapa Abu Bakar As-Siddiq hu ing laban. Lho jajal. Maksudnya apa? Beliau ini ngombe susu. Bareng ngombe susu itu dilakukan dengan cara yang tidak benar. Dia gelok. Wah, payah iki. Susune dilogok ndok gorokan. Ya. Iki kenapa? Karena Sayyidina Abu Bakar merasa bahwa aku minum susu itu tidak dengan cara yang benar. Ya. Tidak ada cara benar. Kan berarti orang apik. Bukan berarti haram di mata orang awam, bukan. Tapi ini tidak benar ini. Walaupun orang haram. Sampai dilogok susunya ditokno. Hatta kada sehingga ana sapa Abu Bakar hatta kada sehingga parek-parek sapa Abu Bakar parek-parek iku yakhruju. Iku metu ma'ahu sartane hatta yakhruju sehingga metu ma'ahu sartane apa ruhuhu sartane laban ya apa ruhuhu apa nyawane Abu Bakar. Dadi sampai cara wong dilogok wis pokoke metu ya nyawane ilang ngono wong. Hatta yaruju ma'ahu ruhuhu. Jadi sampai kira-kira hampir ya cara wong sampai kaya-kaya sisa malah meninggal gitu. Wong dilogokno. Nek sing apik anu ya ma'ahu satane mau ya usbu atau isba'in driji apa ruhu. Ana ta ora weruh sira ma'alima. Iku ora weruh sapa nak Sayyidina Abu Bakar minal fikhi saking fikih hadal qadra ing iki kira-kira. Wa huwa utai hadal qadru iku annama. Maksudnya begini. Ketika Sayyidina Abu Bakar itu meminum susu dan beliau tahu ini caranya tidak benar, kemudian dijipuk susunya ditokno neh sing iso ndadekno beliau wafat. Iso-iso beliau wafat. Apa kira-kira beliau tidak tahu? Menurut fikih ngene iki ora tok. Itu loh, maksudnya meminum seperti itu loh, ya. Wa huwa utai hadal qadru iku annama. Sak temene suwiji-wiji akala. Kang dahar, kang maem sapa Abu Bakar ing ma'an jahlin saking ora weruh. Fa huwa mongko utawi Abu Bakar iku ghairu asimin iku ingkang ora dosa. Bihi kelawan mau aklu. Nek dalam kaidah fikih kan wong kita tidak tahu, maka tidak apa-apa. Jadi mestinya kan ngono gak. Ya, nah aku kan, iku mau sak aku ora roh kok nikmat ta. Ya.
Jadi ini tingkatan kita yang berbeda dengan beliau. Beliau tahu wala yajibu lan ora wajib fi fatwal fikih ing dalam fatwane fikih apa sing ora wajib ikhrajuhu. Apa ngetokaken mau laban. Dalam fikih ora lho wis kedarung diombe ternyata misalkan kalau kita kan iki dikei khamr kowe gak paham, ini apa iki soda. Bareng diombe, woi banyu gedeng lho ombe. Wis entek. Ora mungkin dolok-dolok hiye, oh gak ngene rasane halal. Dalam kacamata fikih, fatwa fikih, apa yang dilakukan yang terjadi di dalam Sayyidina Abu Bakar itu tidak ada masalah wong ajen tidak tahu kan begitu. Tapi kenapa Nabi Adam kok ngelogok untuk mengambil kembali falima? Berarti Nabi sama Sayyidina Abu Bakar ora roh tahu falima mongko krana apa ta suwiji-wiji tobat sapa Abu Bakar As-Siddiq an syurbihi saking ngunjuke utawa saking ngunjuke Abu Bakar As-Siddiq utawa langsung ansurbi saking ngunjuk laban dari idhofah masdar ila fa'ilihi apa ila maf'ulihi bitadaruki kelawan nusuli ala hasbi imkani ing atase milang-milang kongange Abu Bakar bitakhliyatil maidati kelawan ngosongaken weteng anhu saking laban. Ya, jadi istilahnya apa? Pokoknya berusaha ditokno. Wahal kana lan ora ana apa dalika ika takhliyah sing gampang. Ika taba ya kena. Ika mau tabaan surbihi illa lisirrin kejaba krana are rahasia wakorin kang tetep fi sodrihi ing dalem dadane dadane Sayyidina Abu Bakar. Arafa kang merohake ing Abu Bakar dalika sirru apa ika rahasia. Merohaken anna fatwal amati sak temene fatwane wong pira wong awam iku hadisun iku pengendikan utawa guneman akharu kang weneh. Mulane beliau terkenal dadi Sayyidina Abu Bakar itu ngungkuli sampean semua itu bukan bikas roti siyamihi wa sholatihi. Ora perkara salate karo posone, tapi inna masabaqakum bisirrin wa qarin fi sadrihi karena ikhtiyate Sayyidina Abu Bakar. Jadi maksudnya di sini ada bahasa beberapa hal. Kita diberi contoh di mana seseorang itu bertaubat tidak mesti karena dosanya. Tapi kan kita beda. Kalau kita bicara dengan orang sing awam, tidak pernah ngaji, jenengane taubat wajib itu untuk meninggalkan dosa. Tapi kalau kita lihat contoh-contoh ini, maka taubat ada dua makna seperti yang malam kemarin diterangkan. Sehingga ketika kita bicara tobat itu wajib, bukan Nabi tobat, wajib istighfar sabaina marratan 70 kali dalam sehari. Nah, ini contohnya ada Nabi Isa, kemudian ada Kanjeng Nabi, ada Sayyidina Abu Bakar yang melakukan taubat dengan cara ini, padahal beliau semua tahu bahwa itu tidak wajib dilakukan oleh umatnya. Ya, jadi ya seperti kemarin lah. Ya, tingkatan kita itu menuju kemana? Tingkatan kita ini menuju kemana? Istilahnya begini. Jadi kita mencoba belajar untuk mencoba melakukan segala sesuatu, terutama dalam kajian hukum fikih ini dengan cara melakukan pendapat yang tasdid, bukan yang tahfif. Jadi nek tasawuf kan caranya mau jangan sampai kita terus-menerus mentaubati maksiat yang kita lakukan. Tapi kita harus meningkatkan diri untuk mentaubati segala sesuatu yang tidak layak kita lakukan walaupun tidak haram. Paham ya? Jadi wong ya ana ya ini kok tobati maksiate, cara wong iman iki ra mudah-mudah. Ya. Nah, ini gambaran Imam Ghazali. Jadi
Ketika kita sudah selesai clear mentaubati maksiat yang kita lakukan, maka kita harus mentaubati pekerjaan yang tidak baik. Jadi bahasa kasarannya apa? Kalau kita sudah bisa melakukan kewajiban, maka lakukanlah kesunahan seperti layaknya kewajiban. Ketika kita mampu meninggalkan sesuatu yang diharamkan, kita wis ngaji, maka sudah selayaknya kita mencoba meninggalkan sesuatu yang dimakruhkan. Kan begitu. Jadi kaya-kaya barang sing makruh itu haram. Kita tidak makan sambil jalan. Kita tidak makan sambil tangan kiri. Atau kalau kita mengatakan dan sepakat bahwa rokok itu makruh, maka kita harus mencoba mulai menjarangkan rokok. Anggap saja merokok itu haram. Maka akhirnya rokok, wah nek tak tinggal ora kuat apa Pak. Akhirnya kita mengurangi. Orang malah menambah terus. Oh bareng bantuk duit iki bar syukur yo diganti iki lho. Iki bukan meningkatkan keimanan, menurunkan. Kecuali ada orang memang kalau tidak ngerokok dia tidak bisa deres, tidak bisa belajar. Wah silahkan ngeluh Pak, aku urip belajarku iso anu dengan rokok. Mungkin rokok menjadi sunnah bukan makruh lagi. Ya, bukan makruh lagi. Ini kan alasan yang mengada-ada. Ya kan? Nah, maksudnya kita begitu. Coba sama lihat anak-anak pondokan sekolah itu kalau makan dengan sambil jalan ya santai. Kenapa? Bayangan mereka sing penting mlebu swarga. Sing penting ora mlebu neraka. Ya masa aku wis tuwa aja pikirane ngono ae, itu duniane anak-anak yang harus kita tinggalkan. Jadi kalau dulu kita makan bakso, makan mie ayam pedes, kene bakso, kene kerupuk, sekarang tidak. Iki ya bagian nggon buri, nggon cewek. Ngene kerupuk ya ngene. Nah, ngene ya kerupuk ngene. Ini saja. Wah ora kepenak Pak. Lah iya jan setan iki sing marai kepenak. Aja kene kerupuk. Wong nggo cewek dienggo nyekel kerupuk. Kan kita sajane ra kepenak. Ya tegel Pak wong gene ule-ule enake dhewe ae. Nah, ini kan orang nyaman kan? Nah, begitu juga di dalam kajian fikih. Kajian fikih itu sama. Kalau kita bisa melakukan sesuatu yang tasdid, sesuatu yang berat, kenapa kita harus melakukan yang ringan? Misalkan begini, kalau ada pendapat yang satu mengatakan wajib, yang satu mengatakan sunnah, maka kita harus memilih yang wajib. Ya, ojo milih yang sunnah. Gitu. Kalau ini kita katakan najis, yang ini dikatakan dimakfu, kita milih yang najis, tinggalkan yang dimakfu. Dimakfu bukan kanggo kue, tapi kanggo wong sing lagi engkeng-engkeng belajar. Itu aja malah wah haram bahiku. Tidak lakoni lho kiai. Nek kiai ento sing awam merantau, malah terbalik. Dan di masalah-masalah fikih itu banyak sekali. Ini belum yang sunnah dan wajib loh ya. Ini yang kontroversi. Makanya dalam mizan hukum itu hanya ada dua, tasdid dan takhfif. Kita memilih yang berat atau yang ringan. Nah, memilih yang berat ya swargane luwih dhuwur daripada yang ringan. Nah, makanya lah santri kuale sing ringan-ringan diluru. Ana kaul gak sing ngentokno salaman karo wong wedok. Ana kaul gak sing ngentokno ngene-ngene. Jadi dia justru mencari pendapat-pendapat yang ringan. Pendapat yang berat tidak. Wah, iki ya untuk takrib ya ana aku sing anu kok kitab sing gedhi sing ngentokno ini. Jadi justru ini malah kita tidak ikhtiar, tidak hati-hati. Ketika kita sudah bisa melakukan kontroversi para ulama dengan melakukan yang berat, maka kemudian kita di dalam kajian fikih mampu melakukan hukum sing sunnah seperti hukum yang wajib. Misalkan sholat rawatib, qobliyah subuh, qobliyah duhur, ba'diyah duhur, ba'diyah isya, ba'diyah maghrib. Ini kaya-kaya wajib, jangan ditinggalkan ini misalkan. Ini sama dengan tadi taubat. Jadi ketika orang qobliyah subuh, ya Allah, gelo rasanya. Ayo saiki gak subuh kerinan ora gelo. Ya. Nah, ini bagaimana keimanan kita bisa terus meningkat. Ya kita coba dari diri kita sendiri.
Ayo bareng-bareng nek nguyah karo ndodok. Lanang sing wedok ya wis karuan lanang iki lanang. Maka jangan samakan Anda dengan kuda. Atau Anda malah justru melihat kuda atau kuda meniru Anda loh. Wedhus iki atau kucing iki nek nguyah ngerti wong. Apa wonge ngerti kucing. Nah, dimulai dari situ dulu. Kemudian makan sambil duduk. Kemudian makan dengan tangan kanan, makan apapun. Ya. Ini kita mulai pelan-pelan. Kalau tidak ya keimanan kita ya jumut, stagnan. Mosok wong ya ono ya ini kok tidak ada peningkatannya. Nah, ini loh, kita sudah jelas diterangkan Imam Ghazali dengan gamblang kapan kita melakukannya. Ya, saya bareng-bareng fastabiqul khairat. Ya. Aku ya mencoba, sampean juga mencoba. Ya, terutama wong sing wis sepo-sepo iku kudu sadar, Mbah. Pak, umur wis swidak kliwat lho. Seturane Kanjeng Nabi lho, Kanjeng Nabi sudah telu lho. Ya, maksudnya harus dipahami seperti itu. Ya, harus dipahami bahwa hidup kita ya seperti kalau yang mudah itu fikih. Kalau kita sudah mampu melakukan wajib, maka sunnah anggap saja wajib. Kalau kita sudah mampu meninggalkan barang sing haram, maka makruh harus kita coba untuk kita tinggalkan pelan-pelan. Walaupun tidak semuanya, sebagian lah kita tinggalkan, sebagian kita tinggalkan, sebagian kita tinggalkan. Ya ini yang menjadikan kita baik ya di situ. Wa anna khataratariqil akhirati. Lan sak temene medhekakene dalane akhirat layak ribu iku ora weruh ing khatar illa siddiquna kejaba para siddiqin. Fata amal. Jadi maksudnya apa? Sing roh nek dalam ke akhir itu berliku-liku dan sulit. Ya wong sing wis memahami kalau kita ya tadi pokoke tobat mlebu swarga. Mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Miftahul jannah la ilaha. Pedomane iku tok iku. Ya, iku pedoman ya, tapi ini harus kita naikkan. Ya, jangan sampai ini tidak kita naikkan. Ya, semoga kita semua orang-orang yang ngaji dan orang-orang keluarga kita terus diberi dan dituntun oleh Allah sehingga kita bisa mentaubati dan melaksanakan hal-hal yang baik dan semakin baik, melakukan kewajiban, melakukan kesunahan, meninggalkan keharaman dan meninggalkan kemakruhan yang sudah ditetapkan oleh fikih. Amin Allahumma. Fata'ammal ahwala haula summa qala fata'ammal ahwala haula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.